Iade saksani mandeni ong·jane. Maina milsi bajiming jegrikeming da·ode ia first prize jean Bolero KG 4 gram 80 man·eming. Sakgittam mikoti suara naga. Hello, ripengrang, nisenggipa sakantiko rimchaksoatame angni gitalgipa video-na. Dakgimin da·al ian fishing competition-ni gimin ong·eamo, indakpile ia maia mongode songgitalo indakpile fishing competition indakpile ga·suahamo, an·sengba an·sengpilahamo, mainanoba ian na·tok mangsao mande sakgittamni milsi bu·anamo ba chikanamo, dakgimin da·ode uan Bolero-kode bison man·ba man·achimo, ua na·tok mangsao, dakpile na·tok mangsani dam maibara, KG-ara KG 4 gram 80 ong·anamo, dakpile unon Bolero-de man·ahachimo, ripengrang, dakgimin dakomangba Bolero man·omangba bisong apsan nangrimemingna mo, apsan nangrimeming adha adha suale ra·ona sokahamo, ripengrang, dakgimin na·songna joljol video-ko niangaibomo. Da·o na·song video ro·genchim ong·oba chakchikgija video-ko bon·e niangpabomo, ripengrang. Iarangsan ong·aigen, hai da·o an·ching da·o joljol video-ko niangskanamo. तो चलिए शुरू करते हैं। Na·tokna jegrikenga. Ian basaniba rod-rango chiktamahana. Dakpilemo dal·dalakon dakpile consolation man·jok, indiba ini first, second haita da·side iba inama wachim indiba first, second de awa chise donatjok. KG 4 gram 80. Chabarigiparang donga, chabarigiparangko watgenma? Chabarigipade dongjuja. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Ian gittamgipa prize-ko man·e bia Alto K10-ko bia man·aha. Ian milsi ge·gittamon chiktimataena. एक तेरा, एक मेरा। Ian Bolero-ko man·jok. Ara batako man·a, mama? Batako man·a? Batako prize man·a? Oh, yeah. Second prize, Alto K10 mo? De, nambejok, congratulations, mama ne. Jeni milsioba na·tok chikba ore chingni motlob ong·ja. Jean na·tok saldoe man·ba uase chingni motlob. Iade saksani mandeni ong·jane. Maina milsi bajiming jegrikeming da·ode ia first prize jean Bolero KG 4 gram 80 man·eming. Sakgittam mikoti suara naga. Sakgittam jamelani gimin chingade ia organizer-rangde ia da·alo program-ko mamung chingade man·joa. Fishing competition organized by Sangma Brothers, Mongre Songgital, Resubelpara, North Garo Hills, 12 December 2023. Time 9 AM to 2 PM. Jean ia fishing competition-o first prize-na donsoajok Bolero, aro second prize-ara Alto K10 plus rupees 20,000 cash, third prize-ara ian Alto K10, aro fourth prize donga, jean TVS-ni scooty Jupiter, aro ian fifth prize donga, jean CT 110 TVS-ni ong·a, aro sixth prize-nan donga, ian 50,000-ona donangjok sixth prize-kode, aro consolation prize-rang donga, sak 60-na 10,000 ka·e man·angen. Aro ian lucky draw-rangba donga. Ian scooty second prize-ara 50,000 ka·e man·angen. Third prize-ara 30,000. Fourth prize-de ian 20,000. Fifth prize-de 10,000 ka·e man·angen. Fishing competition-o bakko ra·enggiparang bilongen adita manderangan bang·jok aro gari parking-rangara bilongen aditan chakpiljengjokmo, playground-oba chakjengjok ia bike. Jean gari first prize-ni Bolero BS6, ia ge·sa Alto K10 third prize-ni. Aro iara lucky draw-ni sade. Ko ian jean consolation-na dal·dal dakpilemo dal·dalakon dakpile consolation man·jok, indiba ini first, second haita da·side iba inama wachim indiba first, second de awa chise donatjok. First prize-ni da·on dipete KG 2 gram 520 man·e dongenga. Ian second. Oe, juta cha·isa. Oe, second mo, KG 2 400 gram 12. Temang iara KG 2 gram 249 third prize, iara fourth prize, jean scooty-ni, iade, KG 2 gram 234, jean fifth prize, jean CT 110-ni, iade sixth prize, jean 50,000 man·gen. Iarangde reject sanakon, consolation. Oh, ia chipsa consolation. Ayo, dakpile na·tok dal·a dal·a marade. So bang. Ia na·tok dal·kalako man·taianakon, aro ichi dolong dake ge·sa taritaijok milsipena ia. Bolero, Bolero. Iwan dal·aide. Dakpile pigo bangani inoba gadangsa donga ian dingtang mancha. Inibara dakpile dal·a biapde. Ia inoba gadangsa donga ian. Dirang dakpile mande bang·a inoba ne. Aro iani samsaon ian pukri dal·gipa ong·tai aro ianiba ga·sua. Dal·ako man·jok, ian first ong·ainok. Irangkode back ka·ainok. De. Kg 4 gram 80. Kg 4 gram 80. Oh, Bolero ong·aiha ian. Pejawajok. Kg 4 gram 80. Kg 4, kg 4 beta? Gram 80. Kg 4 gram 80 na. Ian Bolero-ni ong·ainako nangni chanchini gita de. Bolero-ni na·tok ong·aijok. Kg 4 gram 80 bilongjok. Gram 80 na. Milsi pe·giparang ian dal·batgipa ong·aina ki? Ma, bano barang mana donga? Dongja. Ian ong·ainako dal·batgipa. Aya, bilongjok. Kg 4 gram 80 ong·ba ian na·tok dal·amo. Milsiligimin bisong maibengakon, kaniba milsini chikanakon, na·tokde ian. Hai, public-rang. Jeni milsioba na·tok chikba ore chingni motlob ong·ja. Jean na·tok saldoe man·ba uase chingni motlob. Saldokgipani Rot bangnin. Are, chinga line dake penga. Chingni milsiba bajiang china. Chingni motlob. Jean na·tok saldoe ra·bara uase chingni motlob. Saldoe ra·bara. Rot chingni, rot chingni, milsi rot. Ia de, ia golmal de. Na·simangni internal dilba iko chingonate ra·banabe. Na·songni rotchi saljana, angni rotchi salana, ia bian on·jani bian. Angni salna mo. Ian na·tokna jegrikenga. Ian basaniba rotrango chiktamahana. Salah dana mabar minta berina. Kg 4 gram 80. Weh, weh, kg 4 gram 80. Nan mana ma? Aro ian na·tok, ian ka·tongba bian angni manga salna noba. Anga salaina, anga salaina nangni sanai tolaya. Nangni ka·tongni wasato. Ian, ian. Milsi chika manchiri bini maiba chikana ne? Bini. Ia mande kandako chola gising ban·gipani milsi chikana. Na·song nikama? Oh, isong nikana mo. Cameraman-rang nika. Anga bera nikode. Nikode, support ka·atbora. First prize, na·tokko bisong kg 4 gram 80 ong·ako man·achim. Da·ode bisong angni milsiosa, angni milsiosa chikani ming sakgnian jegrikenga, deba chika manchide ua chola step ban·gipani milsio chikana manjang nikona. Da·ode bisong 50-50, ian Bolero-ko man·aba 50-50 ra·gen ine bisong kutchake ra·tokjok. First prize ian ong·aijok da·ode. Iade saksani mandeni ong·jane. Mainoba milsi bajiming jegrikeming da·ode ia first prize ian Bolero kg 4 gram 80. Ia volunteer-rang man·eming. Sakgittam mekode sore na ga·aka. Jegrikeming hala ua namchakengakon. Hai, volunteer-rang na·song mangsa, na·tok man·bataijok mangsa aro bane. Oi, hai, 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 volunteer-rang na·song mitamde siangbo ila. Hai, na·song mo pigiparang. Na·tok man·bataijok, ian man·gipa. Da·o mangsa man·bataijok, kg 2 432. Kg 2 200. Kg 2 200. Ia mangsakman first prize-ko da·on dipet man·e dongenga. Te·kujaenga. Aro da·o mangman man·bataigipa. Jean kg 2 218ba mitam ong·ana. Maina da·o ia first, second, third, fourth ia man·giparangkoba cha flag-ko songna nangenga. Uni gimin towel songna nangenga. Uni gimin public-rangko mol·molata sikenga, an·ching re·ange an·ching chisaina. Aro mikkangna an·ching tongmo tongmo dakjana mo. Rasong meligrikja ong·ode, cancel ka·atna man·jok. Sakantide rasong meligrikja ong·ode, cha cancel ka·atgen. Sakgittam jamelani gimin chingade ia organizer-rangde ia da·alo program-ko mamung dikeba chingade follow ka·na man·jawa. Melija ong·ode melija rasong, melia ong·ode melia rasong. Sakgittam, meliaha. First prize-ko na·tok dal·a mangsa man·achim, demni angni milsini mingsong jegrika, deming una da·alde na·tok mangsakon sakgittamni sanataijok, deming meliming Bolero gisik bisong suri anak nanggen. Ua prize-ko man·giparang ong·aha, na·tokni jeara ong·aha 2412K. Ia na·tokko man·e bia bongagipa prize-ko bia man·angaha. Ian bongagipa prize ne? Bike se. Bike se, bike. Oh, bike. Bike se. Bike. Ian bongagipa bike man·jok. Ian bongagipa prize-ko man·angaha. Na·ara badia songnichim? Udakona. Na·simang man·anggipaba Udakona, dokgipa prize-ko man·anggipaba Udakona, bongagipa prize-ko man·anggipaba Udakona. Aro mikkangchiba na·song sakgni gni man·angna jotton ka·kugenma? Oe, man·a tepetek tengaiden. Acha de, mitela mo. Oh, nang·ni bimungko mai mingachim? Bimelton Almarak. Bimelton Almarak. An·ching brigipa prize-ko an·ching on·angskagen. 2414K. Brigipa. Ia na·tokko man·e bia gittamgipa prize-ko bia man·angaha. Gittamgipa? Hai, game jakpa dongata? Scooty-ni. Da·si Alto K10 man·pachim da·nang. Bian ia brigipako bian man·aha. Da·o anga biko question ka·gen. Nang·ni bimungko mai mingachim mama? Angni bimung Dinduat Almarak ong·a. Nangpale aganatna namgenkon? Angni bimung Dinduat Almarak ong·a. Na·a badia songnichim? Anga Kaldang songoni ong·a. Dakode na·de mijarangoni na·de pina na·de bilongen timsoenggen mo? Anga an·tangni pija, anga angni domcharigiparangna join ka·e on·acha. Mikkangchiba na·a fishing competition-o bak ra·angkugenma mama? Anga an·tangni bak ra·na somoiba man·ja, indakemana saoba angni jongcharigiparangni gita join ka·na agana ong·ode join ka·e on·gen. Chawarigiparang dongode, chawarigiparangkoba watgenma? Chawarigipade dongkuja. Saksa donga lori, gisik biaposa. Acha de, mitela mo. Da·o an·ching third prize-ko. Alto K10 silver, third prize. Third prize-ko man·aha, na·tokni jeara ong·aha, 2432K. Ia na·tokrangko man·e third prize-ko bia man·angaha. Ian gittamgipa prize-ko man·e bia Alto K10-ko bia man·angaha. Da·o biko anga hai an·ching jinma jakpa dokatna. Alto K10-ko man·angaha gittamgipa. Da·o anga biko sing·gen, nang·ni bimungko mai mingachim? Angni bimungko Dulseng A Sangma. Na·a badia songni ong·achimsai? Anga Bajong area-ni ong·achim. Indiba song man·jade, anga Denggenanggrini ong·a. Dakode na·de Bajongona chawarigipasa mo? Chawari ong·ja, area-sa. Oh, area-sa mo. Acha, mikkangchiba na·a fishing competition-o na·a bak ra·angkugenma? Anga man·a dipet ia fishing competition-o anga bakrangko ra·angkuna chanchienga. De, mitela mo. Na·ara nang·ni fishing competition-o bak ra·anio baita changrang na·a prize-rangko man·angachimsai? Angade da·o iasa first ong·enga. Iasa skanggipa na·a third prize-ko man·e nikenga mo? Indiba na·a ia gariko na·a Alto K10-ko na·a man·ange ia gariko na·a jakkalgenma ma mai dakgen? Jakkalna chanchienga. Salna changema? Salnade changkuja, indiba skia. Hai, game jakpa. Da·o second-ba man·aha, one prize Alto K10, unbaksana money cash 20,000. Na·tokni weight-ara ong·a, kg 2520. Ian second prize-ko man·angaha. Alto K10 with money cash 20,000. Iako da·o second prize-ko bia man·angaha. Ia topiko okona, manderangko name ma·sijengana, ine topi okona namgen. Ia second prize-ko Alto K10-ko bia man·angenga, unbaksana tangkaba 20,000 cash money. Iako bia second prize-ko bia man·angengaha. Hai, game jakpa dongatna. Nang·ni bimungko maia mingachim? Jimbu K Sangma. Nang·ni songde badiachim? Hudakona. Hudakona. Acha, na·songna sakgittamara chile prize ra·e re·baani mijalango ku·mong dongna dongja? Dongjaba. Mikkangchiba fishing competition-o bak ra·angkugenma? Ade, man·a dipetde fishing competition-ode bakode ra·bagen. Aro na·ara nang·ni fishing competition-o bak ra·anio na·a baita changrangna prize-rangko na·a man·e nikaha? Indiba ade second-rangkode man·ede nikkuja, indiba consolation-rangkode bang·en man·a. Dakode ian skanggipa nang·ni second prize aro gari man·gipade ong·chengengamo? Bai, bai, ian angni first-gipa second prize-ko man·gipade ian. Bilongen na·a kusi ong·ama? Kusi ong·a. Aro iarangko chingni committee-rangni ong·atanio na·song maiaba, chingni committee-rangni kusi ong·aiama? Chingni committee-rangni iarangko ong·ataniora? Ade kusi ong·chongmota, bilongen. Hai, ore game japon ong·atna. Ia first prize-ko Bolero-ko man·giparangde ka·dongan bokto, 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 bokto ka·an maibak plengerokmo. Jeba jeba ong·china bisong ka·dong. Bokto asina an·chingde ong·ana nangtene jokon ong·tananggen. First prize Bolero man·gipani na·tokni weight-ara ong·aha kg 480. Kg 480. Iarangan da·o first prize Bolero-ko bia man·angaha. Na·a Bolero-ko man·ani gimin na·a topi okbona. De. Namen niktokaihama topi okboni gimin? Bian first prize-ko Bolero-ko bian man·angaha. Oe, sakgittam man·anise ma·sia. Aro sakgni donganakon? Donga, donga. Sakgni nanggen? Hai. Hai, sakgittam re·basongbo. Name sing·bo, name sing·bo iarangko. Oe. Bisong bilong. Ia ara milsi ge·gittam chikgimataiana. First prize-ko Bolero-ko man·jok. Oe. Hai, jinma jakpa donganna, bisongba neng·esa man·amo. Iarangan Bolero-ko man·jok. De. Acha, nang·ni bimungko maia mingachim? Angniba Rahul M Marak minga. Nang·ni songde? Agia Derekni. O, Agia Derekni, Goalpara district mo. Acha, bia Goalpara district-ni na? De mingna, da·al fishing competition-o na·a first prize-ko man·aha, bilongen na·a kusi ong·ama? Namen kusi ong·a aro katchadia. Aro mikkangchiba na·a iarangko ong·atgenchim ong·ode na·a re·bakugenma? Bakko ra·na chanchia aro bakko ra·kugen. Acha, na·a fishing competition-o nang·ni bak ra·anio baita gerang na·a prize-rangko man·aha? Man·a dongkuja, indiba consolation-de man·a, indiba first prize ian first man·a. Acha, de mitela. Nang·ni bimungko maia mingachim? Angni bimungko Bebanon C S Marak. Nang·ni songara badiachim? Kapa Darengsi. Dakode sepang amo. Acha, na·a da·al ia first prize-ko na·song sakgittam man·aha, bilongen na·songara kusi ong·aihama? Kusi ong·a. Mikkangchiba indakgipa fishing competition-o bak ra·angkugenma? Mikkangchiba bak ra·angkugen aro na·simang ong·atgiparangkoba bilongen miteljok. De, mitela. Nang·ni bimungko maia mingachim? Bikuma. Nang·ni songara badiachim? Hudakona. Hudakonani sakgni ong·pilaha, ia, mo? Bolero-ba ban chapilaha Hudakonani. Acha, jeba ong·china. Acha, da·alo na·a Bolero-ko na·song sakgittam man·anio na·ara bilongen kusi ong·ahama, bilongen ia Bolero-ko man·ani gimin? Kusi ong·aha, bai. Mikkangchiba Bolero-rangna ong·atgenchim ong·ode na·a kre·kugenma? Aro fishing competition ong·ode aro bakko ra·na. Acha, nang·ni milsi piani gisepo, fishing competition-o bak ra·ani gisepo na·a baita changrangna prize-rangko man·e nikaha? Prize dal·dalgipako changgnisan man·enga aro consolation-ko bang·en man·enga. De, mitela mo. Sakgittamko mitela. Hai, jinmaba game jakpa dongatna. Iarangan da·alni winner. Na·song sakgittamonide badian rasong ong·genchim. Na·ara baitako man·a, mama? Baitako man·a? Baitako prize man·a? Oh, yeah. Second prize, Alto K10 mo? De, nambeto, congratulations, mama ne. Baonichi mama na·a? Berubari. Berubarini, de, mitela. Wow. Nang·kode mande song namplakonde? 12 ong·genkon, nakaya. Ura ki. Sinjong agan ya, dalang bai bani. Oe. Nang·ko nikimang, ima, oe. Ibu nikimang. Oe, oe. Dalang bai baha, na, ninga. Kg 4, kg 4 jikona sakgittamni kg 12 ong·genba. Angna natai hana. Oh, ode namaiaba? Na·an man·a, man·a janang mo. Man·a ba, angan man·a. Man·a, manderangni aganako knaenga. Acha, baonichi na·a? Thapadar, mai mingachim? Lebanon C H Marak. Lebanon C H Marak. De, mitela. Congratulations. Hai. Congratulations, de, mitela. First prize man·jok. Aro second prize iade sakgittam man·anga, Darenchini donga, Hudakorni donga, aro Maibani donga. Iaba Berubarini. Jimang iade songtani man·ade. Ripengrang, na·song ia video-ko sakgipinni video-ko ra·a ine chanchipanabe mo. Ia video anga ra·ade ra·a mo, anga sakgipinni video-ko ra·ade ra·a, indiba anga bio permission bi·atesa anga ia video-ko watatengana ripengrang. Na·song permission gri ia video-ko maina na·ara dike skatang daka ineming chanchipanabe mo ripengrang. Anga bini bio anga ia video-ko watgipani nokgipao anga bi·atemingsa anga ia video-ko watatengana ripengrang. Iansan ong·aigen da·alni video-de, na·song namnikgenchim ong·ode like, share, subscribe aro bell icon-ko sikdepna gualpanabe mo ripengrang. Nisoenggipa sakantiko mitelbea, video ro·genchim ong·oba mo. Bye bye.